Otur da çıkın. Gel. Söylesek sorusu var. İlk şey bırak. Söylesek. Söylesek. Al. Haydi. Niye bu olsun da? Ne Can Ağa'nın mektepten çıkmadı. Atanlar cinasından. Oy. Niye oy? Bilem bu apay ne ayıttın? Al niye ayıttın lan çal? Niye ayıttın? Sulum şaştın burnundan tarttın. Niye tartasın sen? Niye tartasın burnundan sen onun? Әлшір тарты деді ғой. Не әлшір? Немен тартыса тарта бересің сен? Иә. Иә деп қойды. Ал, ана Сәлімнің дәптерін неге жыртасың ал? Әлшір жұрт деді ғой. Немен әлшір? А? Әлшір деп. Немен әлшір деп, не айтса соң бәрі істейсің бе сен? А? Не деген адамсың сен? Ал ана кімнің алмастың неғып иығына итересің ал? Әлшір. Niye öyle söyleyeyim lan? Niye dedin öyle söyleme bitmedin ha? Niye öyle söyle öyle şeyler söyledin? Ha? Hadi sen kuşaksın be. Mümkün sen kuşaksın. Ha? Kuşaktı kana can adam. Bit ayağı bit koyup kusup bula kusup bula koyat. Kuşak bula çat kusup bula çatat bula olsun. Ha? Tur kusup bula fırat olsun. Қандай сені құршақтан айырмың бар? О, түсіндім. Сен құршақсың. Сен бар ғой, сен құршақсың. Ой! Мен құршақ емеспін. Көрдің бе, берілмеу керек. Өздеріне қарсы атмасаң, өздерің бет қайтып қалады. Мен айтсаңшы мені, ананы қалай лақтырды бе? Мен айтсай мені, ана сырықты, шүмеліге қалап кеттің ғой. Ана өр емес па ана? Өзінше болып тұр екен. Мен бүйтіп күшімді көрсетіп қалдым, қашып жоғалды. Сен мен айтсай мені, мен қорқақ деп ойлады ғой деймін. Тұра ұмтылды да, тұра боясты ғой. Мен ше. Сен қоя тұрсаң, мен кінесін. Е, қайда кетіп қалдыңдар? Мен мұнан қара. Не деген адамсың, я? Анауда қозғалма деген, қозғалмай тұрдың ғой? Я саған, анауда қозғалма дегенде, тыңдаған жоқпын мен. Әй, тұрдың ғой, кім? Сен! Мен ба? Анауда қозғалма дегенде, башпайларымды жыбырлатып тұрдым.
мынау бейбарыс. Өте жақсы оқиды. Еңбекте де тындырымды. Өзі ғана емес, бар баланың еріншек болмауын, жақсы оқығанын қалайды және оны өз қадірінше қадағалауға тырысады. Ал мынау Ақжол. Бұл енді сәл бөлектеу бала. Негізі біз қандай бала болмасын жақсы пікір айтқымыз келеді. Оның қандай қасиеттері бар еді? Ойлану керек. Қазір өздеріңіз байқап көріңіздерші. Ақжол, қалайсың? Қыз, жақсы, өзім. Жақсы. Сабақтан не үшін келіп жүрсің? Өзің қойсыңдар? Жақсы. Малжан, үйші бәрі аман ба? Аман? Са, рахмет. Негіз, менде де бәрі жақсы. Мәжеге демалайын деп отырғам ғой. Жарайды осы, мен асығып тұр едім, бейбарыс. Кете бердім. Негіз, өздеріңде бәрі жақсы ғой? Да. Жақсы. Ақжол, тоқташ бергер. Сабаққа не үшін келдің? Сабаққа ма? Су, құлағым ауыр. Не ол, апай сұрады ма не? Күнде сұрайды. Ой, құлағым ауыр. Қалай сонда? Ой, естімейді құлағым. Естіп тұрсың ғой? Жартылағын есті. Жартылай егіз қайысын. Ой, сенің сөзіңнің жартысын ғана естіп тұрм. Сен мен айтқан сөздерін қайталасын? Жарит. Мысалы, елу. А? Елу. Сен өбес? Айттым ғой сағын мен. Естімейм деп, естімейм. Құлағым ауырдым, естімейм. Thank you.